Ayo, kosongkan, Ibu. Kosongkan, Bu. Agih jalan, Bu. Agih jalan, Bu. Izin, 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 Bang. Kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Yang berbahagia, langkah banamo Siganjua Lalai. Bia bainsuik, kini lah sampai. Lah tibo Bapak Bupati sarato rombongan kasadonyo. Dietong kilek jo piobang, bundo kanduang datang malenggang. Disanson silek nan jo galombang, lah tagak marawah gadang. Tandonyo nagari Tanjuang Bonai baralek gadang. sambah kami tuntunkan. Sungguah pun Bapak Bupati, dengan rasa kami sambah. Tapi saratuih patok aliran tigo, jagoan nan datang. Angkek dalam carano, carano tahan lenggo tanah. Kita lihat lagi jajaran masyarakat Tanjung Bonai yang kami hormati, mari kita saksikan bersama rombongan Manjalang Mintuo. Rombongan ini merupakan prosesi adat dalam baralek dengan membawa talam ompek. Hantaran dari talam ompek ini adalah menyajikan wajik melambangkan penghulu dan salomak putiah sebagai dubalang, salomak kuniang sebagai pegawai, melambangkan kesepakatan antara penghulu, dubalang, malin dan pegawai, menandakan etongan lah bulek. Manjalang Mintuo juga membawa ayam ponggol sebagai tanda panjapuik marapulai. Si cerek di dalam rimo, tampek basarang buruang tampuo. Jaweklah salam dari ambo, sarato rombongan anak daro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tagah dek imbauan nan sakali, ulah dek kato nan sapatah, salam tabujuah Medan Rapek, sombah taserak Minang Rami. Lah basuo bak ditatah bundo, puntiang tasisik di hulu, di bawah gumpalan tali. Asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Patamo sambah manyambah bundo, nan kaduo siriah jo pinang, nan katigo baso jo basi. Kok basuo dek bundo beko, kurang lomak nan bak samba, kurang padeh nan bak lado, maafkan sajo kami di bari. Nan ka lurah manabuah baniah, mangkin ditimbo mangkinnyo dalam, mangkin dikaruah samangkinnyo janiah. Sairiang balam nan jo barabah, barabah mandi balam lalu, sairiang salam nan jo sombah, sombah lalu salam kambali. Mintak pandapek kami dari bundo. Sekian, bundo. Bak bilang olah. Bairiang balam jo barabah, balam batutu barabah mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Raminyo Pasa Pariaman, rami di anak Pasa Banto, maimbau bundo dari alaman, kironyo anak daro nan alah tibo. Sipupuik tabang ka rimbo, inggok di kayu nan sabatang, nan kami tuntuik nan alah tibo, nan kami cinto nan alah datang. Capo si cegek di pandatang, ramo-ramo si kumbang janti. Usah baa lamo anak daro di lawek datang, kami lah panek dek mananti. Sakian sajo pandangan. Lah sampai dek bundo? Sampai, bundo. Kami nan sarupo ayam putiah. Kami nan sarupo jo ayam putiah tabang siang, bundo, nan jo matohari, bagalanggang mato urang nan banyak. Hari nan sadang tangah hari, bundo, sadangnyo buntah bayang-bayang, mak kotik pulang ka bundo. Bako kami lai sagiro kan kamari, bundo, dek mananti dunsanak nan alun samo datang, sarato manunggu sabuik induak bako. Usahlah Bundo pancameh bana, urang pancameh mati anyuik, urang pangamang mati jatuah. Kok nan jauah alah samo datang, nan dakek alah samo tampak, alah kok sanang hati Bundo. Kok bitu kecek Bundo, tambilang di rumpun lansek, disusun di ruang lantai. Kami bilang sado nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai. Pak Bupati kito yang terhormat, alah dari tadi mandanga pasambahan kito. Ikolah ibu-ibu yang Bundo kanduang yang telah bapitata, bapititi, dan selanjutnya kami silakan untuk menduduki tempat yang telah tersedia. Dan kepada Ibu Ketua PKK, kami silakan untuk menyambut Bundo kanduang kita yang hadir di panggung kehormatan. Kepada kameramen, kami silakan untuk mengabadikan prosesi manjalang mintuo. Terima kasih Bapak Bupati beserta Ibu. Kami silakan kembali ke tempat duduk. Prosesi manaiakan rumah. Ini dalam prosesi manaiakan yang di bawah salam ompek tadi sama dengan kebiasaan biasanya, yaitu ada wajik, salomak kuniang, salomak putiah, paniaram, suluah saulai, sokali, dan baduduang kuciang. Kowe di katidiak, pisang sasikek, diusiriah, tobu, dan ini melambangkan rumah diterangi dan ada kebaikan-kebaikan yang akan datang di rumah tersebut. Tinggalkan di rumah pokok, tidak dibawa semua. Nah, nanti itu yang diulangi bagi si bapak. Kok ado yang cocok atau ado pembawaan kembali, tetapkan tinggal. Nah, itulah yang setahu kami. Nah, ya. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, Nagari Tanjuang Bonai ini, kito ado di ujuang pintu gerbang masuak perbatasan dengan 50 kota. Tapi nagari kito pariwisatanya luar biasa. Perlu kito bersamo-samo kembangkan. Kita hitung mundur bersama, nggih, dari tiga, dua, satu. Tepuk tangan yang meriah kepada seluruh hadirin undangan. Bahwasanya acara kita sudah dibuka secara resmi dengan ditandai dengan pembuka atau lempang kayu, musik khas tradisional Nagari Tanjuang Bonai. Terima kasih Bapak Bupati dan juga Bersama kita layangkan pandangan kita ke lapangan. Dan kita dapat melihat lagi anak-anak Nagari Tanjuang Bonai ini lagi. Nagari ko kito juo, nagari ko kito juo. Tanjuang Bonai yo sadonyo, Tanjuang Bonai yo sadonyo. sekeliling kita ada juga kuliner-kuliner khas Nagari Tanjuang Balai. Iya. Iya, yang apa aja, Ibu, yang ada di sini? Kucuik, lopek kucuik, lopek panjang, lopek isi, ado kerupuk kuah. Kerupuk kuah, iya. Ado lontong, ado dadie, katan badadie. Wah, banyak sekali ini, Rani. Banyak banget. Bono, baa bahaso itu? Bono. Lamak bono. Bono. Lamak. Lamak bono. Lamak. Ya, kami silakan kepada Bapak yang datang bersama Ibu dan seluruh rombongan untuk, ya,